ada warna merah, warna apa lagi? Warna blue. Warna blue. Ini ada tempatnya teman-teman. Ini warna merah teman-teman. Warna merah teman. Tuang pembentangnya. Aku aja. Wow. Oh, ini aja. Kita masukin air teman-teman. Masukin ini sendoknya. Ambil lagi. Masukin. Terus kita aduk teman-teman. Aduk. Terus kita masukin ini teman-teman. Kita aduk. Kita aduk teman-teman sampai merata.